Так, хӀокхара хӀу лела? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Шу хӀуманна даций, хӀа? ДӀалайса? Алхьамдулиллах. Шун хӀу дагадеана? Первый бензин дуьтуш ду шу. Кхин хӀуманна дац кхуза? ХӀу дагадеана шу? ХӀа? Хьажа, Дела да. ХӀу дагадеана шу? Стенга доьлхуш ду? ХӀу ю кхуза? Цхьана хьал доьлхуш дуй, хӀа? ТӀаккха ас цхьа жима некъ хӀума гойтуш. Шуьца вай мегар дарий? Всё, тӀаккха. ХӀинца мел хан ю вай кхузахь лаьтта уже? МалхагӀа уже чубуш бу, фонтан тӀера охьадиссина, цхьа ченга уже Ӏимранца яьссина уже мел. ХӀинца шовниг тӀейиллина кхехкаш ю и моз, моз а дика хилла, печеньеш цхьа хӀун яздина, мин яздина, цхьа хьерайойла, цхьа кремский цхьа ю баьр цо. Кхин хӀума эр дарий хьо? Хьо дин дуьнен тӀехь гур волуш хьуна, сразу дӀабоху аса. Дера вуй. Хьайла гӀаьскхи маттахь ала. Что ты скажешь братьям-мусульманам, братан? Мы сейчас в горах Чечни. Самое красивое место. Бойтесь Аллаха, где вы ни были. Ага. Самое это главное. Да. А остальное, тратьте время в пользу. Иншаллах, у вас всё будет хорошо. Стыдно тебе, нет? Да. Ассаламу алейкум. ХӀу ду цигахь, вежарий, хӀума дуй? Ва алейкум ассалам. ХӀара логар. Чисто логар. Нормально ду шун, дац. Метка чӀогӀа хаза ю, машаллах. Накъостий дика бу. ЧӀогӀа хаза ду шун, Делан ду, хьажа, Делан. Юха гойтур ду шун, Делан. Давай, давай. Ха? Хьайохка аса, да. Хьаяккха, хьаяккха, чӀогӀа дика ду, со-м лийча дагахь ву. Ой, де, токхе, Дела. Ва дуьш ду. На водопад. Сейчас вообще сейчас. Право. Отбой. Бетон. Право, лево, бля, обрыв. История. Ӏалам. Оццул хаза долу хьо, дуьненал хаза, ялсамане муха. Ани зарядка дӀавелла. Тенки походехь бу. Поход. Альберт, хьадийца ван, хӀу деш? А? Кхехка гӀерташ волуш ву. А? Хьала кхехка. Хьажа гойн тера. Шайга гӀорийна ю водопад. Но инзаре хаза ду. Альберт! Аллаху акбар! Так, подмоги вон цхьаъ. Ага. Скаут вора, скаут. Ай, юкъара хазар ялла йолуш. Баста инзаре. Хаза водопад ю хӀинца. ХӀинца ша буш яьлла. Ага, холодно. Ай, Дела Ӏалаш. Дела Ӏалаш. Басе кӀезиг ю. Басе ю. ХӀинца ши кот байг де. ИтӀин куьйгаш ду, короче. Полный.